Kur. Duh, senyap menak lepuké nak. Kur, kur. Céng, panakné belianga jak bapak, yén méméné belianga bisa makeber. Kur. Duh, bener nah senyap menak. Tengai né. Lepuké ja ada mesu tengai. Peteng mara mesu caya. Bener aku ah. Pang ada angin. Nah, né mara gedé anginé. Aduh, aduh, nah, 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 ada nuncep layangané. Wih, iya né tuh kena no. Wih, bang dan bu. Wih. Aduh, ih. Cing. Das bunguté selongket benang layangan. Ini kadang melayangan di luruné. Ah, bong teka-teka awaké kena benang layangan. Nah, jani kal tutug dén. Iya ngelah benangé sujatiné né. Awaké bunguté aman, baongé sing aman lah karena uyak benang. Nah, mai lakunanga benangé, berarti dini umah tlepuké. Ija lakunanga cicing tlepuké to nah. Eh, cicing, oh, buat tlepuk, bén cicing. Bu. Lepuk. Puk. Lepuk. Woi. Cai. Nyelah benangé né. Layangané, Om. Men layangané? Ngatut dak benangé, Om. Bener benangé né nyén isiang. Om. Cicing adi kangin kawangé awaké. Terus sekarang kayak takon né. Yang lah, Om. Eh, amun cai kar melayangan sing gitu. Desan di rurungé lakunanga, nah di lapangan gedé laku, di cariké, pang sing mengganggu ketertiban, pang sing kanti membahayakan orang lain. Om nak demen gati masih melayangan, patuh sira cai, tapi tongosé melayangan aké cai. Ngenjak jak melayangan soréné, jangan bén di lurungé cai melayangan, di samping merugikan orang lain, cai masih bisa tomplok montor kan? Apa orang? Nyén orang tanggung jawab cai. Eh, yang di lapangan laku, oh, lapangan delodé. Nah, Om. Eh, nah, né, layangan cai né. Eh, ngangsut tuh né. Mai penekang, ajaka di lurungé laku. Woi, cai né nguru-ngurué no. Cai ngalih anaké tongos melayangan ané luung, dé cek di lurungé lakunanga. Alih tongos ini strategis, pang sing mengganggu keamanan gitu naké. Sing aja nak cerik oh juga, sing aja kelih lengeh tuh. Eh, cai ajaka nutur tuh.